Teacher planning and self-reflection. So before you teach, you can't just go into the class without any preparation. You need lots of preparation. Preparation, planning, and you must do self-reflection as well. Go self-reflection. Gunaပြောသလိုငါရဲ့အနေထားဘယ်လိုရှိလဲဆိုတာကိုလေကိုသိရမယ် beginning အစဆုံးမှာဒါ it has to do with teachers เนาะဆရာတွေနဲ့ဆိုင်တဲ့ slide ပဲเนาะ how should I organize students for the learning activities I'm planning ငါဘယ်လိုပေါ့ကျောင်းသားတွေကိုငါအတန် organize လုပ်လဲ for example yesterday we came မနေ့တော့ teacher တို့လာတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုဒီစာသင်ခန်းကိုကြည့်ချင်လို့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုဒီ LCD projectors တွေအဆင်ပြေရဲ့လားမပြေရဲ့လားပေါ့နော်တခြားဘာလို့သေးလဲအစရှိသဖြင့်ထိုင်ခုံဒါပေမဲ့မနေ့ကတကားမဖွင့်သေးတဲ့ teacher တို့ဒီနေ့လာတယ်အစောကြီးလာတယ်ဒီခုံတစ်လုံးချင်းကို teacher လာပြီးတော့စီတယ်เนาะဟိုဘက်တောင်တွေထိုင်တော့မမြင်တော့ဘူးဘလို့ပေးထိုင်မလဲခေါင်းတော့အကုန်လုံးစီနေရမယ်ပေါ့နော် you must plan ahead ကြိုးပြီးတော့အကုန်လုံးWhat information do I need? What information do my students need for you to teach a lesson? What do you need? What should they be ready with? And what should I get ready with? What equipment or materials do I need? And my students, what equipment? LCD projector, teacher, so who long projector machine, you must plan ahead. And this morning when I came in this room, some of the chairs are not are broken. You cannot sit on them. Teacher tiny so you need a tiny lumia. Teacher show like the whole bill show like the Agusia Maro tiny nearia. A simply the mayo break down to what teacher tiny lumia, no? A sashi the pit. And how shall I locate, organize, and use the materials? So the materials you will be using, worksheet, how am I going to use them? What are the results that I'm expecting in the lesson? So what do I expect from my students? Aguna learning outcomes you must plan ahead, and in the middle of your teaching is the lesson or activity taking place as I plan. Plan လုပ်ထားသလိုရောအချိန်ရောလောက်ရဲ့လားနော်ဥမာမြင်စေချင်တဲ့အတိုင်းမြင်ရောမြင်ရရဲ့လားတခါတလေ when you prepare PowerPoint slides we do not expect you to use PowerPoints in your classroom နော်ဒါကတော့ဒီမှာမလို့ ideal situation ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ပေါ့နော်ဥမာသူတို့ရောစာအုပ်ရောသူတို့မှာအလုံးအလောက်ရှိရဲ့လားဝယ်နိုင်ရဲ့လားအစရှိသဖြင့်ပေါ့ so is there any other information that I need to help students understand the lesson? As so dia you ne nga shin pya tu na ma le lauk bu nga di the pin ba lo wa ma le po no is there anything else I should do to help them achieve the lesson objectives? Dama moy di ma
ငါ tense တွေသင်တာသူတို့နားလည်ပုံမပေါ် now extra exercises တွေဘယ်လိုရှာပြီးတော့သူတို့လုပ်ခိုင်းမလဲအစရှိသဖြင့်စဉ်းစားရမယ် at the end did the lesson turn out as I planned ငါ plan လုပ်ထားခဲ့သလိုဟုတ်ရဲ့လားနောက်ဆုံးမှာကိုယ့်ကိုယ်ပြန်သုံးသပ်မယ် did the lesson help students think ask questions သူတို့မှာရောစဉ်းစားဖို့အချိန်ငါပေးခဲ့ရဲ့လားမေးခွန်းမေးဖို့ရောအချိန်ပေးရဲ့လား and did the lesson raise questions for them to consider မေးစရာရှိရဲ့လား if I did this lesson again what would I change and why နောက်တစ်ခါဒီ lesson ကိုနောက်တစ်တန်းမှာသင်ရမယ်ဒါပေမဲ့နောက်တစ်နှစ်မှာသင်မယ်ဆိုရင်ငါဘယ်လိုတိုးတက်အောင်လုပ်မလဲအစရှိသဖြင့် and let's go on to the last point did I assess students conceptual knowledge and understanding so at the end ငါသင်ပြီးရောလားသူတို့ရဲ့တက်သွားသလားမတက်သွားဘူးလားဒီ concepts တို့မိသွားရဲ့လားသိစေချင်တဲ့ဟာမိရဲ့လားနားလေရဲ့လားဆိုတော့ငါသူတို့ကို assess လုပ်ရဲ့လားစစ်ဆေးတိုင်းတာရဲ့လားဆိုတာကို so you must ask yourself these questions these are for teachers to consider in the beginning in the middle and in the end of lessons now so as teachers we got to play so many roles especially as teachers teaching English okay if you are teaching other subjects you might not need to play as many roles as the rules mentioned here but as English teachers remember that you are to play these roles English ကသင်တဲ့ဆရာဆရာမတွေဖြစ်တဲ့ဒီ rules ဒီကန္တာတွေကိုဒီလူတွေဖြစ်ကိုဖြစ်ရမယ် for example you must be the manager you must manage အစစအရာရာ manage your lessons manage the classroom manage your time manage everything မျက်စိမမြင်တဲ့ကလေးဟူးတောင်မှသွားထိုင်ခိုင်းတယ်အဲ့ဒါလေ you are not a good manager okay so ဒီအခါမှာလေ if you want the classroom to look nice အစင်ပြပြတသက်ရရဖြစ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်စပွဲတွေကလေးထိုင်နေကျောင်းသားတွေဘယ်လိုထိုင်ခိုင်းမလဲဆိုတာလေ you must manage all these and you must open the windows you must open the doors for your students to have good ventilation လေဝင်လေထွက်ကောင်းမွန်ကျောင်းသားတွေကတခါတည်းချွေးတွေပြန်ပါတွေပြန်ဆိုဘလို့မှအဆင်မပြေဘူး you must be a good manager in teaching the second role you have to play is you must be an instructor when it is necessary you must give instructions to your students do this do that stand up sit down move around work in pairs work in groups work in groups of 5 or turn to page so and so put up your assignments tomorrow at 9 o'clock and so on. You must give all sorts of instructions to your students. Instructions are you must be an instructor as well. What is your third role then? Administrator. You are administrator as well. Aima siman kan kwere lule pite ayayahu siman kan kwere mabe. So you must administer the attendance of your students, the well-being of your students. Okay? For example, if there are weak students in your class, you must think of ways to make them strong. အရင် weak ဖြစ်တဲ့ကျောင်းသားတွေရှိတယ်တခါတလေဘယ်သူမှလည်းသူ့နဲ့မတွဲချင်ဘူးဆိုရင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဒီတစ်ခါဒီတစ်ယောက်နဲ့တွဲမယ်နောက်တစ်ခါဟိုတစ်ယောက်နဲ့တွဲမယ်နောက် You must be a good administrator. The fourth role, supervisor. You must be a good supervisor as well. So supervise your class, supervise your teaching, supervise everything. And the next one, participant. So don't think that you will always be the boss of your class.
sometimes you must become one of the participants in your class. For example, if you ask the students to work in pairs, then if he doesn't have anyone to work with him, then you will become one of the participants. Participant ဖြစ်ရမယ် Let's say you ask your students to work in groups of 4, 4 ယောက်တွဲမယ်ဒါပေမဲ့ဒီ4ယောက်ကလည်းတိတ်ပြီးတော့နားလည်ပုံမပေါ်ဘူးဆိုရင် you must go and work with them, be one of the participants. အဲ့ဒီသူတို့ကျောင်းသားလိုပဲ participant တယောက်အပါအဝင်ဝင်ပြီးတော့လေ exercise ကိုကူးပြီးတော့လုပ်ပေးဖို့လိုတဲ့အချိန်လေရှိတယ် You are not the boss all the time တစ်ချိန်လုံးဒီအခန်းထဲမှာငါဘယင်ပဲဆိုတော့ you can't be the boss all the time. Sometimes you must be a participant as well. Number 6, a mentor. Students must come to you for suggestions, for ideas. No? သူတို့သိချင်တာမေးချင်တာနားမလဲတာဆိုလို့ရှိရင်ကိုကသူတို့ဦးဆောင်ဦးရွက်ပြုတယ်လူလေဖြစ်နေရမယ် And number 7, resource persons. တချို့ဟာတွေကနည်းနည်းတော့ဆင်တယ် Resource persons. So if they need help with pronunciation of words or with the meanings of some words, or if they need to do extra or additional exercises, then you must be the resource person for them.အခုဆိုရင် they have their own phones, you have your own phones, and if they want to check their pronunciation just like you, ဆရာတို့ဆရာမတို့ရဲ့ phone ထဲမှာ collocation dictionary တို့เนาะတခြား pronouncing Daniel Jones pronouncing dictionary ထည့်ထားသလိုကျောင်းသားတွေလဲသူတို့မှာရှိတယ်ဆိုရင်လဲထည့်ပေးလိုက် You are the resource person သူတို့လိုရင်ကိုကပေးရမယ်သူဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့် remember that you are the resource person as well. Next, number 8, facilitator. You are the facilitator. So when your students do exercises on their own, you give them practice to do then. You must go around the class and facilitate them. အပြေတမ်းပြောဖို့မဟုတ်ဘူး။အော်ဒါဒီဟာဒီနေရာမှာမလုပ်တတ်ဘူးလား။အဲ့ဒါဆိုရင်ဒီရောဘယ်လိုဒီလိုမစင်စားဘူးလား။အစရှင်းတဲ့ဆို Try to help them, and by helping them while they are doing the exercises, then you will become a good facilitator for them. And number 9, observer. Sometimes you may not need to teach them, you may not need to be a participant just like them, or you may not be a facilitator, but an observer from a distance and see whether they are doing their work well, or whether some are playing, or whether some are doing things that they should not do in the class. The Kadlijaro observer, through Jiame, Missang Jiame, a piano, logo low neela, Damamo is honey the la, Damamo to cuckoo, Kalis or amuso, low nine. So sometimes you need to observe them, or if you ask them to give a presentations in front of the class, attention my presentation see by look kind of solution, you must observe them. Or presentation look the hang nga look the who are no activity a means I bought no Chang Dao presentation look kind Baba let to loan it down, let me so my people, you must observe them and note down their strengths and weaknesses. Who now can the chi be through ye or through ye at Tandreka, Mandala, Mambula, through ye, or Japo Yenio, Mandala, facial expression of blue shile, eye contact with the audience. She asashi the be a go no cheap people lume. And finally, you must be a judge for your students as well. Judge lo ame taya tu ji ke tu be po no tu am mandala madala song pya me tu a tu ba pyo pi twan tu a le pyo chin na pyo ma be
so you must be a judge for them. Sometimes you ask them to do homework အလုပ်များတာတော့မှန်နေဒါပေမဲ့အတက်နိုင်ဆုံးသူတို့ရဲ့ဟိုပါပေါ့လောက်လာတဲ့အကြောင်းအရာတွေကမှန်သလားမှားသလားတော့ as a whole class or as you can ask them to do peer correction အစရှိသဖြင့်ပေါ့အမျိုးမျိုး judge အနေနဲ့ဆောင်ရွက်ပေးဖို့လိုတယ် so how many roles do teachers teaching English need to play 10 rules you need to play 10 rules အမျိုးမျိုးကတယ်ပေါ့နော်ဇက်ထဲမှာတော့သူများဘယ်နှ role ကလဲတော့မသိဘူးဆရာတို့ဆရာမတို့အနေနဲ့ကတော့ there are at least 10 rules for you to play okay and let's continue these are the factors to be considered in planning a lesson. The first factor is how do I group my students? ဘယ်လို group လုပ်မလဲငါတန်းထဲမှာလူတွေအများကြီးပဲ groups of 10 လား groups of 6 လား groups of 10 ဆိုအများလုံးမလားအစရှိသဖြင့်ပေါ့နော် you must think of the grouping you are going to make giving instructions what kind of instructions do I need to give my students if I give too much or too many instructions then students will get confused instruction ပတ်ချရမ်းနေအောင်တစ်ခါပြီးတစ်ခါပေးနေတယ်ဆိုရင်လေကျောင်းသားတွေကခေါင်းရှုပ်ရနားရှုပ်ရဘာလို့မှမသိဖြစ် how do I give the instructions to my students teachers talk and students talk how will I divide my class time into teachers talk and student talk some say that teachers talk students talk 80-20 is alright some say that 50-50 is alright some say that 20-80 teachers talk 20 students talk 80% but it depends on the situation you are in ပညာရှင်တွေပြောတဲ့အတိုင်းအကုန်လုံးလိုက်လုပ်ဖို့တော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်သူတို့ကဥမာ15 students ပဲရှိတယ်အနောက်နိုင်ငံတစ်နိုင်ငံက teachers talk 20% students talk 80% လို့ပြောပေမဲ့ကိုယ်နိုင်ငံကိုပြုံးကနေလုပ်လို့ရမယ်ရချင်မှလည်းရမယ်သူကြီးပဲပြောခိုင်းပြီးတော့ကိုတခုမှမပြောရင် तू ကဘာတွေလုပ်နေမှလည်းမသိဖြစ်ချင်လည်းဖြစ်နေမှာပေါ့ so it depends on the situations you are in ကိုရောက်နေတဲ့အနေထားကိုရောက်နေတဲ့ကြောင်ကိုရောက်နေတဲ့နေကိုရောက်နေတဲ့မြို့ပေါ်ကိုမူတည်ပြီးတော့ပေါ့နော် you've got to plan your teachers talk and students talk and eliciting so when you teach your students it's necessary for you to elicit ideas from them all the time okay instead of giving them answers to questions try to elicit ideas from them that's why in all the units in our grade 10 textbook the first section is reading section but before that we have pre-reading questions for teachers to elicit ideas from students အဲ့ဒီစစချင်းတခါလေဒီ reading passage ကိုဖတ်တာထက်စာလို့ရှိရင် teacher တို့က pre-reading activities တွေ questions တွေပေးထားတယ် for you to ask your students and elicit ideas from them wait for ideas from them เนาะသူတို့စီကဟိုပါပေါ့အကြံဉာဏ်တွေကိုအမြဲတမ်း elicit လုပ်ပေးပါ they sometimes have very good ideas okay and next practice you must give them enough practice เนาะတချို့ဆိုစိတ်မရှိဘူးကျောင်းသားလုပ်တာ but give them enough practice time to practice and supervising while they are practicing the language a language item or a function supervise their work and time management yes you must be very strict with your time management ကိုယ့်ရဲ့ time ကိုကိုယ်တည်ချာ manage လုပ်ဖို့လိုတယ် for example for an activity 9 မိနစ်လောက်ရမယ့် activity ကိုတခါတည်းဇက်မျောရင်းနဲ့15မိနစ်ဆိုလို့ရှိရင်အလကားအချိန်ကပုတ်သွားတယ် so
time management is also very important and giving feedback teacher အကျယ်တဝန်းပြောပြီး feedback ကမဖြစ်မနေပေးရပါမယ်ကျောင်းသားလုပ်တဲ့အရာမှန်သလားမှားသလားဘယ်နာမှာအားသာတယ်လေဘယ်နာမှာအားနည်းတယ်လေအားနည်းတယ်ဆိုတာလေကျောင်းသားကိုအရှက်ရအောင်လို့ကျောင်းသားကိုစိတ်ဆိုးမှန်ဆိုးနဲ့ကျောင်းသားကိုစိတ်မရှိစွာနဲ့သူ့ရဲ့အားနည်းချက်ကိုပြောဖို့မဟုတ်ပါဘူး in a very positive way အင်မတန်တိမ်မွေ့တယ် in a very subtle way ပေါ့တိမ်မွေ့နူးညံ့စွာနဲ့ပဲသူတို့ကင်တွယ်ဖို့လိုပါမယ်နောက်တစ်ခါ now we have come to the actual components of our textbook now we have come to the layout of our textbook အကြောင်းကိုရောက်ပြီး textbook မှာ we have 5 components the first component is reading in unit 1A we have reading and 1B will be vocabulary 1C will be the grammar 1D will be listening and speaking we combine listening and speaking and 1E will be writing and we follow the same pattern for all the 12 units there are 12 units so for unit 2 also we have 2A 2B 2C 2D 2E and until unit 12 now so since the first component is reading we have in the reading section here we want you to know these strategies for reading yes we have skimming and scanning by skimming we mean reading for general information we skim through the reading text and information and there will be exercises on skimming and for scanning here means we read for specific information we read the reading passage very carefully and then look for some detailed information in the reading passage now let's have a look at the types of exercises for our reading first we have sentence completion so we take out ideas from the reading passage and we ask students to complete some sentences and with some of the exercises students are required to give short answers and with some exercises students are required to give full sentence answers. So unlike the existing textbooks we are using, the new textbooks are different in that the exercise types vary. Exercise အမျိုးအစားက unit 1က reading exercise နဲ့ unit 2က reading exercise နဲ့ unit 3က exercise နဲ့ unit 6 7 12 exercise ကတစ်ခုနဲ့တစ်ခုမတူဘူးအခုပေါ့တမယိုးကြတစ်ခုတည်းမဟုတ်ဘူးတွဲတဲ့အဲ့လိုလာတာမဟုတ်ဘူးเนาะဒါကြောင့်တချို့က sentence completion reading အတွက်က sentence completion ဖြစ်မယ်တချို့က short answers လေးတွေကိုပေးဖို့ဖြစ်မယ်ပေါ့တချို့က full sentence answers ပေးဖို့လိုအပ်မယ်နောက်တစ်ခါတချို့ကြတော့လေ information transfer လုပ်ဖို့လိုမယ် for them စာပိုက်ထဲမှာတော့ in writing paragraph ပုံစံနဲ့ပေးတာဒါပေမဲ့လေ exercise ထဲမှာတော့ diagram လေးနဲ့ပေးထားမယ်အဲ့ဒါကိုပြန်ပြီးတော့ဟို exercise passage ထဲက information ကို diagram ထဲကို information transfer လုပ်တတ်ဖို့လိုမယ်ဒီလိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်ကျောင်းသားတွေရဲ့ critical thinking skills တို့ဘာလို့လိုလာပြီလေအခုနပြောသူဒီ diagram ကိုပြည့်အောင်ဖြည့်နိုင်ဖို့ဆိုရင်လည်းသူ့မှာ problem solving skills တွေပါလေလိုမှာပေါ့အစရှိသဖြင့်သူ့ရဲ့ skills တွေအဆင့်လိုက်တွေရှိပါမယ်နောက်တစ်ခါ choosing appropriate topics for
each paragraphs တွေအတွက်ဟိုပါပေါ့ဟို appropriate ဖြစ်တဲ့သင်လျော်တဲ့ topics တွေကိုရွေးပေးရမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်လည်းပဲ you've got to think otherwise you can get things mixed up မဟုတ်ရင်အရာတွေအကုန်လုံးကရှုပ်ထွေးပြီးတော့ဘယ်ကောင်းစီရင်ဘယ်အောက်ရောက်မယ်ဆိုတာသိတော့မှာမဟုတ်ဘူး now detecting meaning of words from the context for unfamiliar words the meanings of some words may be difficult for students but they have to look at the context of the word and guess the meaning of the word. So these are the exercise types that are used for the reading section. Okay? Education Channel